ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ଆମେ ଜାଣିବା 12 ମାସର ମାସ ଗୁଡ଼ିକ। ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ବୈଶାଖ, B A I S H A K H, Baisakh. Jyeshtha, J Y E S T H A, Jyeshtha. Ashadha, A S H A D H A, Ashadha. Shravan, S H R A V A N, Shravan. Bhadraba, B H A D R A B, Bhadraba. Ashwin, A S H W I N, Ashwin. Kartik, K A R T I K, Kartik. Margashirsha, M A R G A S H I R, Margashirsha. Poush, P O U S H A, Poush. Magha, M A G H A, Magha. Phagun, F A G U N, Phagun. Chaitra, C H A I T R ଏ, ଚୈତ୍ର। ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ଜମା ଭୁଲିବେନି। ଦେଖିବା ପାଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ।